Jangan. Aku juga bisa pinggir aja, beta belo tuh. Wah, bare i Tante Henu mo sansen. Keu. Hari Minggu nanti. Injo, ces, turun dua. Nah, tunggu, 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 tak lepas. Bagus, ko mundur, ngana mo totoki. Kalo tidak sebuah maratisan, jendela. Kawan Joy. Sana bikin tatoki. Kalah kasihan, eh. Tak terlihat. Kita bebas tugas hari Minggu ya.